Cześć, witajcie, z tej strony Paweł Lojak-Kozarzewski. Zapraszam Was na nową produkcję, w której pokażę Wam i opowiem o nowym produkcie z fabryki Dudek Paragliders. Zapraszam na film. Za nami kolejna premiera nowej uprzęży z fabryki Dudek Paragliders. Moi drodzy, poznajcie PowerSeat Lite. Jest to nowy produkt, który właśnie miał swoją premierę. Jak sama nazwa wskazuje, Lite oznacza, że jest to lekka uprząż. W kolorystyce, można powiedzieć, takiej fitnessowej, niebieskiej. To jeden ze znaków rozpoznawczych naszego Lite'a. Za moimi plecami znajduje się PowerSeat Comfort na trajce, a tutaj po mojej prawicy zamontowany PowerSeat Lite na napędzie, już gotowy, oblatany, jeden z prototypów. Tutaj mam rozmiar S, produkt można powiedzieć finalny, ten, który trafi do sprzedaży, stąd skupię się na opisie naszej S-ki, ale jakieś detale i pewne rzeczy pokażę na naszej L-ce. Zacznijmy od najważniejszego, czyli od wagi takiej uprzęży. Uprząż bez V-taśmy, karabinków i belki Speeda. S-ka waży 2 kg 250 g, M-ka waży 2 kg 350 g. Dla porównania PowerSeat Comfort waży 3 kg 300 g, czyli prawie 950 g lżejsza jest uprząż PowerSeat Lite, ale z tego co słyszałem, nasz komfort również będzie nieco odchudzony i może uda się uzyskać 3 kg. No i zostaje na koniec największy rozmiar, czyli L-ka, która waży w tej chwili w PowerSeat Lite 2,5 kg, czyli 2 kg 500 g. Co takiego innego wyróżnia naszego Lite'a? Na pewno gąbka z tyłu jest nieco cieńsza. Nie ma problemu z komfortem w trakcie lotu, ona zapewnia naprawdę przyzwoity komfort i nie narzekam, nie widzę różnicy, by było gorzej w porównaniu z komfortem. Nasza deska w uprzęży tutaj jest karbonowa, stąd jest duży spadek wagi tej uprzęży, ponieważ w naszej PowerSeat Comfort ta deska jest, no, można powiedzieć, drewniana ze sklejki, ale ta jest wytrzymała. We wszystkich rozmiarach S, M i L jest jednej szerokości, jest to 39 cm. Jeśli chodzi o budowę, co takiego najważniejszego? U dołu bardzo pojemna kieszeń, w której na przykład schowacie nasz szybkopak do skrzydła, kiedy na przykład wykonujemy jakiś przelot. Tutaj również znajduje się karta informacyjna wszyta o naszej uprzęży. Tutaj znajduje się uchwyt do trzymania naszej belki Speeda i co ciekawe, jest to uchwyt magnetyczny na bardzo mocne magnesy neodymowe. W naszym komforcie jest ten uchwyt z rzepem i wszyscy wiemy, że po jakimś czasie, gdy dość intensywnie korzystamy z tej belki Speeda, ten rzep przestanie mieć takie właściwości dobrze trzymające. Tutaj ten magnes działa bardzo dobrze, super trzyma i nie ma z tym problemu. Taśmy udowe są podobne, tak jak w naszym komforcie, może nieco cieńsze. Dalej mamy piersiówkę i tutaj ta tasiemka jest bardzo cienka, z dynemą, więc jest bardzo wytrzymała. Powyżej ta tasiemka, no ta jest tak naprawdę piersiowa, ta jest biodrowa. Również znajduje się w niej gwizdek. Taśmy, które idą od szelek, nie są już poprowadzone na zewnątrz uprzęży, to mnie trochę irytowało i denerwowało, tylko są wpuszczone tutaj w środek i to jest naprawdę bardzo wygodne. Oprócz tego w uprzęży znajduje się front kontener z uchwytem, a z drugiej strony jest kieszeń. Dość pojemna kieszeń. Oczywiście możecie zdemontować w kontener i kieszeń, ale także możecie zamienić na przykład kolejnością, czyli kieszeń może znajdować się po lewej stronie bądź po prawej, tak jak mamy ją tutaj zamontowaną w napędzie.
Są dwa uchwyty do poprowadzenia naszej V-taśmy. Tutaj takie etui, covery zapinane na rzep. Oczywiście jest dość mocno zamontowany ten kontener z kieszenią, ponieważ jest na suwak, dodatkowo idzie rzep, a u góry i u dołu naszego kontenera i naszej kieszeni znajdują się również takie klamry z rzepem dość mocnym. Nowość to także punkty zaczepienia naszych bloczków do belki przyspieszacza, czyli belki speeda. Co ciekawe, w tej uprzęży bloczki są tak zwane smart pulley, czyli typowe dudkowe bloczki, natomiast za dodatkową dopłatą możecie dokupić sobie bloczki Ronstana w rozmiarze 20 u dołu i 30 u góry. I szczerze powiedziawszy bardzo polecam Wam te bloczki, ponieważ możliwość ich zamontowania powoduje, że linka pracuje praktycznie wzdłuż taśmy skrzydła, a to się przekłada na to, że bez problemu jesteście w stanie wcisnąć belkę speeda jedną nogą. Ja korzystam z tych bloczków i naprawdę bardzo fajnie działają. Oczywiście pokażemy Wam film, jak zamontować poprawnie takie bloczki. Tak jak wcześniej wspominałem, bloczki są za dodatkową dopłatą. Tutaj mamy możliwość zamontowania kwadratów, których nie ma w standardzie, ale oczywiście możecie je dokupić jako akcesorium razem z V-taśmą. Możecie dokupić również dodatkowo karabinki, którymi podepniecie na przykład skrzydło do Waszych wypór. I oczywiście możecie dokupić opcjonalnie belkę speeda, chyba że ktoś kupił nowe skrzydło od Dudka, to taka belka speeda znajduje się w zestawie. O montażu naszych bloczków opowiem Wam nieco później. Tutaj wewnątrz znajduje się możliwość zamontowania tych bloczków speeda, jak również uszy do zamontowania bloczka znajdują się tutaj. Znajdują się również tutaj, jak również u dołu tu. Oprócz tego, to też różnica w porównaniu z komfortem, że ta deska w naszym lajcie jest nieco węższa i do latania na przykład zawodniczego jest ten komfort miał nieco za szeroką tą deskę, tutaj jest nieco krócej, bodajże o 1/3 i jest naprawdę bardzo komfortowo. Oczywiście znajdują się również pasy do ustawienia kątu. Tutaj mamy też te metalowe oczka, przez które przeplatamy belkę speeda i o tyle fajnie, że przy wciskaniu belki speeda na przykład do dołu, to ta deska nam się tutaj pochyla do dołu i nie uwiera nas. Co dostajemy w zestawie, zakupując takiego PowerSeat Lite'a? W kieszeni przygotowałem sobie, dostajecie pasy, którymi zamontujecie karabinki do wypór. Znajdziecie również w zestawie takie stopery bezpieczeństwa, którymi zamontujecie uprząż do karabinków, którymi podłączacie skrzydło. I co ciekawe, te stopery są na tyle fajne, ja Wam zaraz też pokażemy, jak zamontować taki stoper, natomiast nawet przy dużym karabinku, taki jak tutaj widzicie, bez problemu ten stoper wchodzi, co prawda ciasno, ale wchodzi, więc jest możliwość również instalowania dużych karabinków. Przy małych nie ma żadnego problemu. I tak jak ja wcześniej wspominałem, opcjonalnie jest możliwość zakupienia Ronstana 20 i 30, jeżeli ktoś chce na przykład dużo lżej, żeby ten speed działał, to w zestawie również znajdują się takie pętle, które przygotowuje firma Dudek Paragliders. Są to dwa rozmiary, 8 cm i 9 cm. No, nie trudno się nie pomylić, wystarczy je złożyć na pół, jeden będzie dłuższy, drugi krótszy i ten krótszy jest do 20, a większy jest do 30. Za chwilę pokażemy Wam, jak poprawnie zamontować te dodatkowe Ronstany, które bardzo, bardzo polecam. To tyle, jeśli chodzi o budowę z zewnątrz. Oczywiście mamy 3 miejsca montażu uprzęży w napędzie. Jest to górne miejsce na odcinku tutaj lędźwiowym i taka rada, byście nie zapinali tej taśmy bardzo ciasno. Ona musi mieć luz, aby pracowała na ramię. No i kolejny pasek to jest pasek od naszych szelek. Tutaj zauważyłem w porównaniu z naszym komfortem, że te jakby pianki są
nieco cieńsze, ale tak jak wcześniej wspominałem, nie ma problemu, jeśli chodzi o komfort latania. I też warto dodać na koniec, że uprząż jest przystosowana do napędów z ruchomym, aktywnym podwieszeniem, jak również do dolnego podwieszenia. Jak już wcześniej wspominałem, mamy dwa bloczki, mniejszy do dolnej części i 30 Ronstana do górnej oraz dwa mocowania, takie paski 8 i 9. 8 jest do dolnej, 9 do górnej. Jedziemy, Carlos, vamos. Przeplatamy naszą pętlę przez pętlę w uprzęży, tak jak to robi Carlos. Zobaczcie. Dość mocno zaciskamy. Trzeba tu użyć trochę siły, aby ta pętla się zacisnęła dobrze. I teraz przekładamy przez bloczek. Dobrze naciągamy, aby to nam weszło. I przekładamy bloczek przez naszą pętlę. Jeśli nie będzie Wam wychodziło, to pamiętajcie o tym, żeby właśnie dobrze dociągnąć, domknąć tą pętlę, bo na pewno da się to zrobić. I zobaczcie, tak poprawnie zamontowaliśmy nasz bloczek w rozmiarze 20 w dolnej części. Czas teraz na montaż naszej 30 tutaj wewnątrz. Vamos, Carlos. Czyli podobnie składamy, przeplatamy, przekładamy i dość mocno, pamiętajcie o tym, aby bardzo mocno zacisnąć. To sprawi, że będziecie mieli więcej tej pętli do przełożenia przez nasz bloczek. Przekładamy teraz bloczek i zobaczcie, on tutaj wejdzie nam nieco głębiej. I teraz powinno się udać przełożyć. Może za pierwszym razem nie będzie to bardzo łatwe, ale jak widzicie, po poprawkach, aby ta pętla była dość dobrze zaciśnięta, przechodzi nam bez problemu bloczek w rozmiarze 30 Ronstana i tak wygląda poprawnie zamontowany bloczek w naszej uprzęży wewnątrz. Oczywiście, jeżeli chcecie to zrobić na zewnątrz, identyczny montaż i bloczek jest zamontowany na zewnątrz. To jest 30, tu jest 20. Mam nadzieję, że nie sprawi Wam to problemu. Jak jesteśmy już po montażu naszych bloczków wewnątrz, zobaczcie, tak wygląda poprawnie zamontowana belka Speeda i ona tutaj przechodzi przez ten bloczek, wychodzi na zewnątrz do małego bloczka przez nasze metalowe oczko i mamy belkę Speeda. Nie wiem, czy wiecie, jak przeplatać linkę Speeda przez haczyk. Za chwilę może Wam to pokażę. Natomiast chciałbym też Wam pokazać, jak poprawnie powinna być poprowadzona V-taśma. V-taśma powinna być zamontowana tutaj przez kwadrat, który możecie oczywiście opcjonalnie dokupić. I w zależności z której strony macie front kontener, ale jedna z taśm powinna być schowana tutaj w tym pokrowcu. Następnie jedziemy, idzie w tym coverze. I uwaga, najczęściej popełniany błąd przy montażu zapasu. V-taśma powinna iść nad wyporą, nie pod. Wielokrotnie widziałem V-taśmę zamontowaną pod wyporą. Gdybyście wyrzucili spadochron, to niestety będzie problem, ponieważ nasza V-taśma znajduje się pod wyporą i będziecie spadać przechyleni. Tutaj ta V-taśma powinna być w rogu. W naszej SC, to Wam zaraz pokażę, jest również taka tutaj tasiemka, żeby złapać tą V-taśmę, żeby ona się tutaj nie ruszała. Instalacja karabinka, jak również naszego stopera. Tym się teraz zajmiemy. Mamy paski, którymi montujemy karabinek do wypory i teraz pokażemy Wam, jak poprawnie zamontować taki pasek. Przeplatamy w zależności od konfiguracji i Waszego podwieszenia. Wyciągamy tak, aby niebieska taśma z oprzyciem była na górze. Następnie przekładamy ją.
Tutaj też jest bardzo ciasno, bardzo ścisło, ale to na tym polega, żeby nie było za dużego luzu, żebyście byli jak najniżej. I teraz naszego stopera, czyli taśmę bezpieczeństwa, przeplatamy najlepiej przez wyporę i przekładamy karabinek. I tutaj już od Waszych upodobań, czy ten karabinek będzie zapinany do wewnątrz, czy na zewnątrz. Każdy lubi inaczej, więc poprawne są obydwa montaże, czyli na zewnątrz albo do wewnątrz. I tak wygląda poprawnie zamontowane. Oczywiście jest jeszcze tutaj taka gumka, którą przekładamy pod wyporą, a następnie zakładamy za ten czerwony grzybek. Tak wygląda poprawnie zamontowana taśma razem ze stoperem. Stoper oczywiście tutaj jest zamontowany pod tą szeklą, której również nie ma w zestawie. Pamiętajcie o tym, żeby ją dokupić, jeżeli nie ma w Waszym napędzie. Jak już wspominałem o belce Speeda, to warto też przypomnieć, jak poprawnie zamontować haczyki w naszej belce Speeda. Tutaj mamy Easy Catcha, czyli standardową belkę Speeda, którą Dudek dorzuca do skrzydeł. Jeżeli ktoś nie ma takiej belki Speeda, może ją dokupić, ale myślę, że wszyscy producenci mają podobnie. Haczyk do naszego Speeda znajduje się oczywiście w zestawie. Posiada 3 dziurki. Nie wiem, czy wiecie, ale jedna z dziurek ma bardzo łagodną krawędź. Tutaj tą krawędź i to jest ta dziurka. Jeśli przyjrzycie, te mają ostre krawędzie, górna i dolna, a natomiast ta ma łagodne. I od tej dziurki zaczynamy, czyli przekładamy naszą linkę, następnie jedziemy do dołu. Tu robimy pętelkę większą i następnie wracamy w ten trzeci otwór i uwaga, tutaj z tyłu przekładamy przez naszą pętelkę i tak poprawnie zamontowany jest haczyk z naszą belką Speeda. Oczywiście jest dość dużo miejsca. Ja widziałem, nawet sam Piotr Dudek przekłada tą dynamę jeszcze raz przez otwory, więc to już na pewno nam da możliwość bardzo trwałego, że tak powiem, montażu. No nie będę przekładał teraz, ale da się, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to może je przełożyć drugi raz i tak powinna być poprawnie zamontowana linka. Tu jest akurat dynama w naszym haczyku. I na koniec, bo zapomniałem o pewnej zmianie, która jest w porównaniu z naszym komfortem. Tutaj w naszej szelce znajduje się taka mała pętelka. Gdybyście się zastanawiali, do czego służy, a mianowicie do tego, że jeżeli zamontujecie Wasze radio, na przykład przekładając je tutaj, to tą antenę wprowadzacie sobie tutaj i to radio na pewno nie wykuje Wam oka, nie będzie przeszkadzać, będzie umiejscowione w jednej pozycji, więc to też taki mały element. Podsumowując nasz film, uprząż jest naprawdę bardzo fajna, stosunkowo lekka. Z minusów, które zauważyłem, to niestety nie ma możliwości sprawdzenia poziomu paliwa. Mam nadzieję, że fabryka dopracuje jakieś małe lustereczko, którym będziemy mogli zobaczyć, jaki mamy poziom paliwa, a poza tym bardzo fajna, sprawdzona w boju. Lataliśmy na 3 rozmiarach S, M i L i naprawdę jest warta polecenia. Pozdrawiam, do następnego razu, cześć!